Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 24-anr dzaw ma. Aqpaq-euq ka-eu sher, tsawrhaq-euq aqjeq janrluf nga. Or, lawrgawv gardzer yamr noeq lawrgawv dur nga-awr laf aqjeq janrluf maqsiq ngar, saqlaqma tiqpov keuv maeq mar de, narhaq taq yawq de. Aqbawr arsui daema uirkhaeq lavsav luf nga. Daema tseqyamq keuvlar shaw-iq mae. Ircuf maqloq nar, daema maqmr muiq nya-eu mirnae, yawqkhof navluf uirkhaeq ya lavsav mae. Ngaq-euq arsui-euq uirkhaeq yawnaf mirnae, ircuf tsanr-anr nar, ngaqshaq urle mae. Mirnui khof-aer ngaq uir ngaq lawr yawhuiq tiq mawr nyaef mir-euq mae. Or, jeq janr nga-aer lawr nya aqbur aqli deuq-or. Or, aqbawr uirkhaeq duq nga jer lawr uirkhaeq. Gar yawf daema-anr ircuf bi anr le laer tsanr-anr nmr nga laer nya lawr aqbur aqli deuq jir mawr haw maqlaq heu laer janr-eu. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma, yanpar nar taq yawr. Aqbawr arsui daema uirkhaeq lavsav luf nga. Daema tseqyamq keuvlar shaw-iq mae. Ircuf maqloq nar, daema maqmr muiq nya-eu mirnae, yawqkhof navluf uirkhaeq ya lavsav mae. Ngaq-euq arsui-euq uirkhaeq yawnaf mirnae, ircuf tsanr-anr nar, ngaqshaq urle mae. Mirnui khof-aer ngaq uir ngaq lawr yawhuiq tiq mawr nyaef mir-euq mae. Aqbur aqli deuq iqnan yadzaw sanqbof yawshuif ghaq-aq, ui laer aer-eu ngaq te heumawr mae lawq. Ui laer hawsher. Heu-aq ui yawhuiq bof pyeuf mae. Heu-aq ui yawnyir bof pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, aqbawr arsui daema uirkhaeq lavsav luf nga laer mae. Dawq uqdzan-aq uirkhaeq laer mae. Aqbawr arsui daema uirkhaeq lavsav luf nga. Uirkhaeq, uir, ui, ui, uir, uirkhaeq. Aqbawr arsui daema uirkhaeq lavsav luf nga. Nymrpov banqkaq lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzawr ma. Saqlaqma tiqpov gui ma yawma narhaq taq-awr. Uirkhaeq, uir, ui, ui, uir, uirkhaeq, ui, uiq, tsuif, dartsuif, ui, ui, cuiv, uicuiv. Nymrpov saqlaqma narhaq gui caw-awr banqkaq yawzaq keuv jeq gui dzawr ma. Uirkhaeq, uir, ui, ui, uir, uirkhaeq. Banqkaq yawhuiq keuv nan pawpav gui caw-awr. Ui, uir, uirkhaeq, ui, uiq, tsuif, dartsuif, ui, ui, cuiv, uicuiv, uicuiv, cuiv, ui, ui, dartsuif, tsuif, uiq, ui, uirkhaeq, uir, ui. Nymrpov aqbur aqli deuq guiqja lar ngae keuv nae ghawqmya peuv gui dzawq-awr. Iqnan yadzaw dawqkhav danr-aq, kar-eu laer aer-eu sanqbof heumawr pyeuf mae lawq. Kar-eu laer hawsher. Kar-eu. Heudaq aqbur aqli deuq yagui, dzawq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Heumya aqbur aqli nuima lafkhoer ciqcurni yawya gui-awr. Nymrpaq tersar guirdov guirdov aqzaq zaq gui-awr. Nymrpav saqlaqma nae tiqkawv lof par guiqlanq ma. Aqbawr arsui nae daema uirkhaeq tuivtaq-euq gar ircuf dzuif-ir ka-eu. Ircuf yawnaf mirnae irdiq diqdiq-aer tsuif ma aerlawq. Artui-anr ghae aergaq-ir kar-eu. Irnov aqyawf-anr maqaer gaq le nga laer aerlar mae. Nymrpov aqbur aqli deuq tiqpov yawqha yawqha par gui-awq. Nymrpav aqduimaf sanqbof bof dzaw ma lawq. Armar paw pyawq-anr jav-eu arbof hawr, arcar paw pyawq-anr jav-eu arbof durler nar arkawv sheu tawf-awr laer mae lawq. Aqduimaf maqmyan mr dzaw luf lor mae, aqbur aqli deuq janr haw-awr. Janrjir nae saqlaqma nae par daeq dzaq haw ma lawq. Aqmuiq, aqyuif, yama juir, bawduir, builoq, darcuir, uicuiv, yawdzuiv. Maeqpaw tiq hmq nar-aer iqnan ya dzaw-eu ui laer aer sanqbof heugar aqduimaf bof dzaw haw ma lawq. Ui yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Ui yawnyir bof-aq heulof bof mae. Aqbur aqli deuq yawpar bof nya heu ghawqmya pov bof dzaw-awr. Yawbae maeqhu paw tiq hmq nar-aer, lafov paw biftaq-euq arbof deuq nae dawqcaev bof-awr laer taq mae lawq. Heugar sanqbof oeqmawr biftaq-euq mae. Nuima, arbui, guiqba, aqguir laer bifnaeq taq mae lawq. Dawq sanqbof heu tiq-eu tiq mawr nae dawqcaev tiqcaev bofdov-awr laer mae. Aqduimaf maeqhu paw ghawqmya nae mr yaf ma lawq. Aqbur aqli deuq janr nae saqlaqma bi hawlar nya taef-a. Maeqhu paw tiq hmq nar-aer, lafov paw biftaq-euq sanqbof arcaev deuq bof dzaw-awr laer taq mae lawq. Yawr biftaq nga laer nar-aer, tsanqgav yamq keuvle-euq mir-a, buitur loq lar-euq nga jeq lawq. Nymq tiq hmq nar-aer, paqbui aqma teumawr guvlar paq-aer nga-a. Smr tiq hmq nar-aer, yawbui bui gar cawba ir-eu tsaq mae. Heu smr hmq pyeuf nga lawq. Heu yawmuiq par-aer bof dzaw gui dzaw-awr. Saqsaq tiq hmq nar-aer, banqkeuv lafkhoer anr-eu arbof deuq, lafnyir arkawv khoertav bofdov-awr, dawqtsuif dov-eu arbof bof pyeuf-awr laer taq mae lawq. Heugar lawr la, sanqbof banqkeuv lafkhoer tiqkawv nyiq kawv smq kawv laer bifnaeq mae. Daq ter tiqkawv, nga ter ui tiq mawr tiqkawv, ter ghanr ter nan ciq ter tiqkawv laer, heu yawr nae dawqtsuif baw-eu sanqbof deuq pyeuf-aer ni bofdov-awr laer taq mae lawq. Yawjeq maeqjeq ghae aernar-aer, heugar bui laer bof nar-aer, paqbui laer dawqtsuif baw par bof pyeuf nya nga lawr. Nar-aer, duir laer bof nar-aer, bawduir laer maqsiq janr nya nga lawr. Heu yawjeq maeqjeq saqlaqma-aer maeqnaeq jeq pyeuf ma lawr. Aqbur aqli yawqha janr dzaw-awr. Nawmaf nae janr taq-euq deuq khawf ni saqlaqma-anr parbi haw-awr nae tiqkawv lof aqduimaf janr nya taef-a lawr. Iqnan heujir ngaejawr, uqshoe ba aqduimaf nae gui dzeur yaf-euq sanqbof heugar saqlaq ya gui kawv tiqpov gui-awr nae, iqnan sanqbof dzaw naeqlaf yaf ma. Aqbawr arsui daema uirkhaeq lavsav luf nga. Daema tseqyamq keuvlar shaw-iq mae. Ircuf maqloq nar, daema maqmr muiq nya-eu mirnae, yawqkhof navluf uirkhaeq ya lavsav mae. Ngaq-euq arsui-euq uirkhaeq yawnaf mirnae, ircuf tsanr-anr nar, ngaqshaq urle mae. Mirnui khof ghae, ngaq uir ngaq lawr yawhuiq tiq mawr nyaef mi-euq mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae, partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.